Bampangi kati na Kristo, beto zola banda kilokolo ya beto ya lusambulu ya samedi yayi na nkumbu ya Yesu Kristo. La grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur. Vous tous les peuples, battez des mains, acclamez Dieu par des cris de joie, car l'Éternel le Très-Haut est redoutable. Il est un grand roi sur toute la terre. Il nous soumet des peuples, il met des nations sous nos pieds. Il choisit pour nous un héritage qui fait la fierté de Jacob, son bien-aimé. Amen. Amen. Beto ke na kubaka ba cantique ya beto na kuyimba na kintwadi 216. Lubana ba Nzambi lwileno, batiso bati kuti kwa babo, yela kuwa moyo katabika, kaite chikundi yetambula. Haleluya, haleluya, kwa Mvulusi wo, kwa babo, kwa babo, kati kuti so. Matondo. Beto ke sambila. Kemboswa, zituswa na tambula matondo ya bantima ya beto, Nzambi ya beto na mazulu. Matondo na ntangu ya nge me pesa beto. Ya vwanda ntangu yina ke pesa nkembo na nge. Nge zaba na kilumbu yayi, bayina mingi ke na kwiza na bizitu, samu ti nge kuzwa yawu na nge nata yawu nge mosi. Ti bika nge tambula beto na kilokolo yayi. Yala kilokolo yayi, mbatukulu ti nsukulu na nkumbu ya nge Yesu. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, mambu ya Nzambi ke na kuzonza na beto ti beno ke kukivedisa, beno kukisukula, beno katula imbi na ntadisi ya munu. Nzambi zola muntu, mais yina ke na kulanda muntu ni masumu, na yandi lenda kutambula beto mutindu beto ikele na masumu ya beto ve. Peut-être ke na mayindu, na nzonzolo, na bamambu mingi, mavanga, na bubolo, négligence. Beto me nyongisa mpeve ya Nzambi. Ina yina beto ke na kulomba na nge. Peut-être que diambu nge ke na kutala na ntima ya nge, ina me nyongisa Nzambi ya nge. Kwiza na ntadisi ya Nzambi. Nyongoloka na ntadisi ya Nzambi ya nge. Samu ti yandi ke yambaka bayina nyonso ke lombaka lemvo na ntima nyonso. Finama kuna kulunsi, nge ti finamanga, lumbu ka lumbu finama, nge ti finamanga. Finama Yesu kukafwa. Finama nto ya zibulwa. na dikulunsi ya nge Yesu Kristo, mutindu nge ke na kutadila beto. Nge zaba beto. Nge ke na kutala beto. Nge ke tangaka mayindu. Nge ke kuwaka banzonzolo. Nge ke na kutala mavanga. Nge ke na kutala négligence ya beto. Yesu, kwiza lemvukila mosi na mosi yina ke na kulanda lukutakani yayi. Beto vwanda na mantwala ya nge na makedika nyonso. Beto kutana na nge, ni na yina Tata, kwiza vedisa ba nyonso yayi me kukota na lukutukunu yayi. Yesu, vedisa mosi mosi, tula beto kintwadi na menga ya nge, vedisa na yamba beto, mpeve ya nge kutwadisa beto lukutakani yayi. Lemvo ya nge Yesu, na makedika nyonso, lukutakani vwanda ya mbombolo, ya nsiamusu, ya kiese, na ntadisi ya nge, na nsiamusu, na ntadisi ya beto, na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, mambu ya Nzambi ke na kuzonza ti, si beto me kundima masumu ya beto, yandi ke ya kulunga na ya kukwikama, samu na kulemvukila beto. Na makedika nyonso yina nge me kota na lukutakani yayi. Si nge kele na kiminu, na nge me nyongoloka, vwanda na kiminu ti Nzambi me sila nge lemvo, samu na menga ya mwana yandi Yesu Kristo. Siamuswa na kota na lukutakani na kibakala nyonso, na réaliser ti nge kele ntadisi ya Nzambi ya nge. Ni na mambu yayi beto me singisa lemvo ya Tata Nzambi na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Matondo. Effectivement, balunungu ni ba justes, bayina ke na kudiata na Yesu Kristo, bayina me kuvedisa bantima bawu na nzila ya menga ya Yesu Kristo, ni bayina ke kudumuzuka na kiese, baoyo bapetoli mitema na bango na nzela makila ya Kristo Yesu, ni baoyo bakosepela na mokolo oyo ya suka. Mais na ntango oyo mpe biso tozali kosepela, po ete Nzambe alimbisi biso masumu na biso. Na oyo tolingi kotombela koya malamu na bino nyonso. Dibundu Nzambi, mbote na beto. Mbote. Mbote diaka. Mbote. Matondo, ngizulu ya mbote. Boye malamu na bino nyonso na kati na liyangani oyo. Esika yo ozali, ozala yo moko, bino mibale, bino misato, de partout où vous nous suivez, nous vous souhaitons une très cordiale bienvenue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Beno kwiza na kiyenge ya Mfumu, beto ke na kuyimbila, pesa mbote na mpangi ya nge. Mukeri wa moyo mena zibude, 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 ali kono yole kweno, mukeri wa moyo mena zibude, ali kono yole kweno, mukeri wa moyo mena zibude. Matondo, sikama. Siama, tatamana, nunga. Matondo. Effectivement, bubu ya diaka, Yesu me kufungula nkelo, liziba ya bomoi, po ete tosokola tomela na nzela maloba na ye. Bika Nzambi kukemboswa. Na yina beto ke na lomba na muntu mosi na kusambila na nkufi, samu na kukotisa beto na mululu ya mambu ya Nzambi. Beto kusambila. Ntangu me kulunga, Tata Nzambi, yina kuzolo kuvana isi ya makulu ya nge na kuwa luzolo ya nge. Ni kuna Mfumu ya lulendo kwisa kudisposer bantima ya beto, Tata Nzambi, na ngwilu ya mambu ya nge. Sadila kisila nge me kusola na suka ya bubu, Tata Nzambi, samu na kusamuna mambu. Yandi me kuzwa kaka inwa, mais mambu kubasika ikele ya nge. Kuna Yesu Kristo luta kubika kisila nge longo, samu nge Nzambi ya longo, na longo, na longo, na nkumbu ya tatu ya longo, beto me kusambila mutindu yina. Ameni. Amen. Mambu ya beto yina beto ke kutanga na kilumbu yayi, ya kilokola ndilu ya mvutu, samu na bambevo na samu na bamambu ya nkaka, ni yina me kusonama na mukanda ya Marc, le chapitre 5, kibuku ya 35 tii yina ya 43. Malako, kikapu ya 5, kibuku ya 35 tii ya 43. Marc, Malako, mokapo ya 5, tokobanda na eteni ya 35, mpe tokende kosukisa na eteni ya 43. Marc, le chapitre 5, le verset 35 à 43. Nazali na Biblia ya lopoto, version Vie Nouvelle, tanga na version yina kene na nge. Beto tanga ya. Il parlait encore quand les gens arrivèrent de chez le chef de la synagogue et lui dirent : Ta fille est morte. Pourquoi déranger encore le maître ? Dès qu'il entendit cette parole, Jésus dit au chef de la synagogue : N'aie pas peur, crois seulement. Il ne laissa personne l'accompagner, sauf Pierre, Jacques et Jean, le frère de Jacques. Ils arrivèrent à la maison du chef de la synagogue, où Jésus vit du tumulte, des gens qui pleuraient et poussaient des cris, de grands cris, de grands cris. Il entra et leur dit : Pourquoi faites-vous ce tumulte et pourquoi pleurez-vous ? L'enfant n'est pas morte, mais elle dort. Ils se moquaient de lui. Alors il les fit sortir, prit avec lui le père et la mère de l'enfant et ceux qui l'avaient accompagné. Et il entra là où l'enfant était couché. Il la prit par la main et lui dit : Talitha kumi, ce qui signifie : Jeune fille, lève-toi, je te le dis. Aussitôt, la jeune fille se leva et se mit à marcher, car elle avait 12 ans. Ils furent aussitôt remplis d'un grand étonnement. Jésus leur adressa de fortes recommandations pour que personne ne le sache et demanda qu'on donne à manger à la jeune fille. Amen. Amen. Yesu na tadisi ya diambu yayi ya lufwa ya mwana, ya lufwa ya mwana ya mfumu yina vwandiki kutada na kusala, kukipe bamambu ya inzo ya Nzambi ya synagogue. Yandi kele kukwiza na ntadisi ya Yesu. Babantu kele mingi, yandi mwana kuna mpasi, yandi kele kukima na ntadisi ya Yesu, samu ti Yesu kuniakisa mwana yandi. Beno imagine mwana nena vwanda na coma, na muntu me tala ti mu bika mbevo na l'hôpital, mu kima peut-être kutala bisielo ya Nzambi, samu na kusambila. Na muntu yayi pe, mutindu beto ke sadila mingi, yandi kena kukima. Yandi kena kukima na kukwiza samu na kusala, na kuyidika, na kukwiza, na kuzabisa na Yesu ti munu mwana me kota na kitezo ya ntisi, mu kena sa lusalusu ya nge. Mais yina yandi kena kuzonza kaka ntete, babantu me kwiza, mais ça ne sert pas. Bika kaka babantu, fulu ya babantu kena kukwiza na manima yandi, ti bika mwana kuna yandi me kufwa. Mwana me sala inki? Me kufwa. Il n'y a plus d'espoir. Ça ne sert pas na kusosa diaka ba solution. Diambu yina beto vwandi kima, ya me yilama déjà, mwana me kufwa. Mais inki diaka me bikana? Mais Yesu me tela yandi, yandi kena kuzonza ti kuvwanda ve na boma, leka kiminu, leka. Kiminu. Kobanga te, ndima kaka. Devant le désespoir. Mwana akufi, yina beto ke nwanaka ni yina avant muntu kufwa. Beto kena nwana na manganga, beto kena sala façon yayi. Mais yina, si mwana muntu me kufwa déjà, est-ce que beto ke vwanda diaka na ngolo kusumba diaka manganga? Wapi? Non. Il y a plus d'espoir. Mambu yina beto vwandi sosa. Si peut-être kukwenda sosa ba médecin kaka, kusosa manganga, kusosa ba évacuation, kusala façon yayi, ya ke bikana diaka ve parce que mambu yina beto vwandi nwanina ni kukima lufwa. Mais yina beto vwandi nwanina ya me kuma déjà, inki diaka muntu ke yidika? Muntu lenda yidika diaka diambu ya nkaka ve. E Yesu kena kutala yandi ti ve, kuvwanda ve na boma, kuvwanda découragé ve, vwanda kaka na kiminu. Yesu me kukwenda na Petelo, Yakobi na Yoane na inzo ya tata yayi. Ba me kuma kuna, yandi kena kuwa babantu kena kuboka na bidilu, babantu kena kunyonga, samu ti ba vwandi vingila mbevo, mbevo me kota kaka na lufwa, mambu me manisa, yayi me bikana ni kudila na kupréparer ba obsèques, samu mambu manisa. C'était fini. Mambu vwanda diaka ve, mwana me kufwa déjà, mwana ya 12 ans. Mais yina babantu kena kudila na ntadisi ya corps ya mvumbi, liboso ya ebembe, Yesu azoloba te, bobima, azolala kaka bato. Oh. Mwana si akufaki awa, ye azoloba mwana azolala. Ba ya nkaka pe lenda zonza, peut-être si kwaku nga même, ba lenda bula nge kima, tala monsieur. Si nge kena mambu kuzonza ve, basika nge kwenda, olenda kwiza, ya me kuma on dirait moquerie, ironie, o inki. Hein? Si ni beto, peut-être, beto aussi beto vwanda ve kuna, mais beto kena zaba ve mambu yina bantu yina mpe zonzaka. Ni mutindu yina. Ba kena zonza mpe kibibila me kuzonza ti, ils se moquaient de lui. Donc na ba moquerie yina beto zaba ve. Babantu ya nkaka lenda seka ti on dirait yandi ke mayela ve. Ba ya nkaka, yayi babantu ke kwiza seka babantu ya nkaka, donc yandi kena, mwana me lala, beto ke babantu ya kukula ve, na kuzaba si muntu me kufwa, si yandi me kufwa ntete ve. Donc expérience ya ntete, ba ya nkaka ba lenda yuvula, mais yandi ke nani, yandi ke docteur, tu veux, ni Yesu kena, oh. Peut-être médecin lenda kwiza palper, yandi me zonza. Mais peut-être pe na kati ya babantu yina ba médecin vwandaka. Ba me tela, ils ont constaté la mort déjà. Mais Yesu ti, yandi muntu yayi na kufwa siki. Yeah. Bon, beto tala, si muntu ba me zonza mutindu yina. Yesu ke kwiza. Babantu kena kutala yandi kaka profane, ba zaba yandi, yandi ke médecin ve. Bon, nge ke nani na kwiza kuzonza ti non, muntu me fwa ve? Ba ya nkaka, c'est sûr que ba me se moquer na yandi, ba ya nkaka pe fwemaka, ba ya nkaka pe. Babantu ya façon ya kuna distraire babantu. Na me zonza beno basika. Yandi me baka tata, yandi me baka mama, na milongo kitatu yina ya kwenda na yandi, na yandi me boka na ndinga ti mwana ya kento, vumbuka, mu kena kuzabisa nge yawu. Lève-toi, jeune fille, lève-toi, je te le dis. Lève-toi, je te le dis. Ça veut dire quoi? Na parole ya munu. Na parole ya munu. Sur ordre de Jésus. Sur la parole de Jésus, sur parole de Jésus. Muntu yina, mwana yina me fungula miso. Yandi me tala. Mwana yina Yesu ya kena kuzonza ti yandi me kufwa ve. Mwana yina na kimuntu vwanda déjà ya kufwa. La mort était déjà constatée. Yandi fwaka déjà. Mais Yesu kena kutala yandi. Yandi yina, ce n'est pas que Yesu vwandi tala ti muntu yina me tabuka kaka ngambu ve, mutindu yina ve. Elle était réellement morte. Et la mort était déjà constatée. Babantu yina vwandaka kuna na bamama na batata yina vwandaka kuna, ba vwanda babantu ya expérience, ba bedisa déjà bambevo. Yina muntu kena kubela, ba kena zaba. Yina muntu kena kota na coma, ba kena zaba. Yina muntu me kota na lufwa pe, ba me zaba. Mais Yesu ti yandi me kufwa ve. Yesu vwandi zonza ti yandi me kufwa ve, pas parce que mwana yina vwandaka peut-être kutabuka kaka ngambu. Elle était réellement morte. Mais comme ya vwandaka Yesu yandi mosi, le maître de la vie, yandi zonzaka ti ve, mu ke kufulukisa yandi. Mu ke kufulukisa yandi. Yesu ti oh, yandi kena kulala kaka. Yandi kena kulala kaka. Yandi ke vumbuka. Na yina Yesu me kwenda zonza parole ya yandi, mwana me kuwa na insi ya bafwa, yandi me kuwa ndinga ya muntu yina ke pesaka moyo, la voix et l'ordre du maître de la vie. Alors, yandi me vumbuka. Babantu me kuyitukwa. Yandi ti beno zonza yawu na muntu ve. Beno pesa yandi madia yandi kudia. Ba me baka madia ba me pesa na mwana yina ya 12 ans, na yandi ke na kwenda tambula yandi, yandi me vumbuka, yandi me telama, yandi me banda na kudiata, babantu ti yayi wapi mambu. Yesu ti beno zonza yawu na muntu ve. Bampangi kati na Kristo, na suka yayi beto ke na kulanda. Ntangu mingi peut-être nge me kotaka pe nge ke na kusambila, kusambila. Après nge me kota pe na désespoir. Mambu yayi ya munu ke yilama diaka ve. Mambu ya munu yayi ke yilama diaka ve. Ya ke yilama ve. Samu na ba circonstances. Peut-être que nge ke na vingila kaka ni lufwa. Samu na mambu ya nge, samu na kimbevo ya nge, kimbevo ya incurable. Le désespoir est déjà là. Nge ke na zonza ti ha, yayi mambu ke yilama diaka ve. Yayi kimbevo ke manisa diaka ve. Diambu yayi, par rapport na yina mu ke na kutadila na bampasi ya mutindu yayi, muntu ke aider munu aussi ikele ve. Donc, mambu yayi ke yilama diaka ve. Effectivement, mpangi ya munu, ndumba yina, ya vwanda ve na docteur zola sadisa yandi na kilokola yina. Batata lulendo ya bawu manisaka. Mama lulendo ya yandi manisaka. Bayina vwanda kuna lulendo. Ni yina ba kwenda tala Yesu. Tata yayi ti mu kwenda tala ata Yesu. Peut-être que yandi lenda yidikila munu diambu yayi. Mais mayela kimuntu manisaka. Nge pe na ntangu yayi beto ke na kuzonza, ya lenda vwanda kimbevo, ya lenda vwanda diambu yina kimuntu ya nge me kusuka, mambu ya nge, mayela ya nge me kusuka, bayina zola aider nge pe me kusuka. Peut-être que bayina nge vwandi sikidila pe, ba ke diaka na lulendo kuyidika diambu ya nge ve. Na nge ke na kukiyuvula, mu me kota na désespoir. Kiminu ya nge me kumanisa, mutindu mwana yina fwaka. C'est la fatalité. Inki diaka mu ke yidika? Inki diaka mu ke sala? Samu kimbevo yayi kuniaka. Samu mambu yayi kuyilama. Bayina zola aider nge pe ba me lemba ya bawu. Nge ke na kuzaba ve. Lulendo ya nge mosi me kumanisa. Désespoir me kukota. Tu es peut-être dans le désespoir. Na kilokola yayi, mpangi ya munu. Nge me zonza pe ti mais oui, mu ke na kusambila pe, mais lusambulu pe, mu ke na kusambila, on dirait Tata Nzambi pe ke na kuwa munu ve. Kiminu pe me kuma na insi, désespoir total. Mais na kilokola yayi, Yesu yandi ti mambu ya nge, ya kele ntete. Mutindu mwana yina, na miso ya babantu yandi kufwaka déjà, na miso ya Yesu yandi ke na kulala kaka. Diambu ya nge pe nge me kutala, désespoir, mutindu mwana yina kufwaka, babantu vwandi dila, nge ke na kudila, nge ke na kunyonga, que c'est fini pour moi, mambu yayi ke yilama ve, kimbevo yayi ke yilama diaka ve, dikanda ya munu mutindu yayi, ya ke bonga diaka ve, babana ke bonga diaka ve, munu mosi si kizingu me kuma ya mpasi, inki mu ke sala diaka, tout est à terre. Kiminu ike diaka ve, y a plus d'espoir. Yesu ti, nge ke na kutala, on dirait nge me kuma muntu ya kufwa, muntu diambu ya nge, solution ike diaka ve. Mais na ntadisi ya Yesu, mutindu mwana yina kufwaka déjà, il n'y avait plus d'espoir. Yesu ti mwana yina ke na kulala kaka. Muntu ke lalaka, ke vumbukaka. Na ntadisi ya Yesu pe diambu ya nge, ya kele mutindu kaka mwana yina vwandi lala na Yesu Kristo. Na mambu ya yandi. La parole. Mon frère, ma sœur, leka kiminu na mambu ya Nzambi. Mambu ya Nzambi, sur parole de Jésus, mwana yina kufulukaka. Sur ordre ya Yesu Kristo, mwana yina me kufuluka. Na ordre ya yandi, na suka yayi, ni yina nge ke kuzonza pe. Yesu zonza diambu na suka ya nge, na suka yayi. Si nge me kusala kiminu, Yesu pe ke kupesa nge solution na diambu yina ke na kukwamisa nge. Mon frère, ma sœur, diambu yina ordre ya Yesu, yina yandi ke na zonza yawu, bubu yayi. Tata Nzambi, yandi lenda yidika effet na kilokola yayi, yandi lenda yidika effet mbasi, to mbasi mbasi, mais diambu nge ke sadila kiminu, ti yina Yesu ke zonzaka diambu na kizingu ya muntu, diambu yina fwana kuyilama, parce que yandi ke na lulendo ya kupesa ordre ya lufwa na kuvutula muntu, mutindu yandi vutulaka moyo na mwana yayi. Ni yina, comme yandi ke mfumu ya lufwa na ya moyo, yandi vwandi zonza ti, oh, yandi ke na kulala kaka. Yandi me pesa ordre lufwa, mwana me vumbuka. Na insi ya bafwa mwana me kuwa ndinga ya Yesu, na yandi me vutuka. Yesu ke na ordre kupesa, yandi ke na lulendo kupesa ordre na muntu ni muntu yina yandi zola, na muntu na diambu ni diambu, e diambu ke yilama. Kucompter na ordre ya muntu ve, kucompter lulendo ya nge mosi ve, mais tala Yesu Kristo. Yesu ke na lulendo, mais diambu mosi, mpangi ya munu. Muntu yayi, kuluntu yayi, salaka kiminu na Yesu Kristo. Ni yina yandi kimaka, certainement qu'ils étaient à bout, yandi me tala ti dernier recours kaka ni Yesu. Maintenant nge dernier recours ya nge ni inki par rapport na diambu yina ke na kwamisa nge? Dernier recours ya nge vwanda Yesu. Bokila Yesu Kristo. Bokila Yesu Kristo, yandi zonza diambu na kizingu ya nge, na kimbevo ya nge, na ka ya nge, na inzo ya nge, na makwela ya nge, na babana ya nge, na ordre ya Yesu Kristo. Désespoir ya nge ke kituka kiese, ke kituka ngitukulu, mutindu wa bantu yayi, kaka ni ba vwandi seka Yesu, mais ba mase kupamuka, yayi wapi diambu? Mwana ke na kutelama, mambu ke na kuyituku. Bika Tata Nzambi sala ti nkumbu yandi kukembuswa na kizingu ya nge, bayina zabaka nge, ba kuyituku mutindu na ntadisi ya ndumba yayi. Na nkumbu ya Tata Nzambi kukembuswa. Bika Nzambi sadisa nge na kutadilila Yesu, na kusimbilila Yesu, na kuwa mambu ya Nzambi. C'est la parole de Jésus, la parole de Dieu qui donne la vie. Bika Nzambi kusiamisa nge na suka yayi, na kizingu ya nge kufuluka mutindu ndumba yayi. Amen. Amen. Toya silumuka, bana kulunsi. Menga kuma ketwa, e makulunsi. Menga kuma ketwa, e makulunsi. Ina kuwa lezo, wana kolo, sanga ntima, sanga ndiona kwe, sanga ntima, sanga ndiona kwe. Oh, muntu wa babo. Mwila wa Kinshasa, wena kwa babo. Mwila wa Kinshasa, wena kwa babo. Oh, weti vana ngolo, weti komba ye. Kindi zaba mpembo, ko bazolele. Kindi zaba mpembo, ko bazolele. Beto ke na kota na lusambulu. Into yina, liziba oyo efongwamaki na ekuluzu, ezali mpe kofongwama mpo na yo. Tika okota na kondima, na kondima ti mu mavova Nzambi tweti wanga vo. Na mambu ya Nzambi, beto ke na kuwa ti kimpwanza lenda fwanda na babantu nyonso. Et sur parole de Jésus, la fille du chef de la synagogue était revenue à la vie. Na mambu ya Yesu Kristo mpe, nge mpe kizingu ya nge ke kuvutuka. Mais vwanda na kiminu, bambevo ke na kuniaka na mambu ya Tata Nzambi, ni yina beto ke na kuwa na lukutakani. Bika beto sambila. Nzambi na mazulu, nge ke Nzambi ya moyo. Tu es le maître de la vie, Jésus. Tu es le maître de la vie, Yesu Kristo. Nge yina kuvutulaka moyo na ndumba ya 12 ans. Nge me pesa ordre na yandi na kuvumbuka, yandi me kuvumbuka. Babantu me kuyituku. Ba vwanda na bidilu, ba me kuseka mpe, mais yayi mpe muntu ya inki, mais ba me kota finalement na ngitukulu, yayi wapi diambu? Mwana me kufuluka, mwana me kudia, mwana me kutelama, mwana ke na kudiata aussitôt, yandi me vwanda na convalescence ve, aussitôt yandi me telama na kudiata. Tata Nzambi, nge zaba diambu yayi me nata mpangi ya munu na désespoir. Ya lenda vwanda kimbevo ya incurable. Ya lenda vwanda yandi me kuma na kitezo, Tata Nzambi, ya kuvingila kaka lufwa. Yandi me kuma, Tata Nzambi, ba ya kaka samu na bamambu yina solution kele ve. Ba ya kaka mpe ke na kutala kizingu ya ke diaka sens ve. Kaka ni kunyonga, kivuvu ke diaka ve, kiese ke diaka ve. Mbombolo ke diaka ve, mais nge, nge ke mfumu ya lulendo, yina ke nyakisaka, yina ke pesa, nge lenda pesa ordre na bumputu, na kukatuka na kizingu ya mama yayi, tata yayi. Nge ke na kupesa na suka yayi ordre na ba échec à répétition, yina ke landa kizingu ya yandi, na kukatuka maintenant. Yesu Kristo pesa ordre na ba échec ba kukatuka na kizingu ya tata, mama, toko, ndumba, na yandi vwanda maintenant na kizingu ya lusakumunu. Pesa ordre na kimbevo yayi ke na kwamisa mwana ya nge na kukatuka na nzutu ya yandi. Pesa ordre na samu na ordre ya nge, na mambu ya nge, na situation yina me kangaka, na bampeve na tulendo yina ke na kukanga babantu na kati ya kinanga, na kukatuka Yesu Kristo, na ba kukuma kimpwanza. Yesu Kristo, na suka yayi, bika mutindu nge kotaka na inzo ya ndumba yayi, ya inzo ya tata yayi na mama ya yandi, na kwenda fulukisa ndumba yayi. Kota na suka yayi, na inzo ya mpangi ya munu, na kizingu ya mpangi ya munu, na kisalu ya mpangi ya munu, na nzutu ya mpangi ya munu, samu na kupesa ordre na tulendo nyonso yina ke na kukwamisa yandi, ya katuka. Mutindu lufwa kukimaka mwana yina, yina nge me basika, lufwa me kukima, nge me pesa ordre. Bika nge basika mpe, nge kota na kizingu ya Yesu Kristo, na kupesa ordre na bitezo nyonso yina ke na kukanga ba ya nge, na nkumbu ya Yesu Kristo. Bika Yesu, bidimbu na bimanga kumonika na kati ya bizingu yayi, na nkumbu ya nge Yesu Kristo. Bidimbu na bimanga kutalana, na kimpwanza kutalana, na nkumbu ya nge beto me lomba. Amen. Amen. Mpangi ya munu, beto ke na kwenda kumanisa kilokola beto. Vwanda na kiminu ti Yesu yina ke na lulendo ya kubingisa nyonso ya imbi, ke na kubingisa mpe, ke na kupesa ordre samu ti yina ya mbote kuremplacer na kizingu ya nge. Yina ya imbi, mutindu la mort, que la mort te quitte, que le désespoir te quitte, na nyonso yina ya katuka, na nge vutuka na kiese, mutindu batata na mama ya ndumba yayi. Beto ke na kwenda na kumanisa kilokola ya beto. Matondo na Tata Nzambi ntete, Tata bana kuvwanda na kiminu na mambu ya Nzambi, na matondo mpe na commission technique samu na nsalasani. Tufweti tonda kwa mono ngandelo babo, tonda, tubakulu tonda. Tufweti tonda kwa mono ngandelo babo, tonda, tubakulu tonda. Eh, tonda, tonda. Tonda, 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 tubakulu. Eh, tonda, tonda. Tonda, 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 tubakulu, tonda. Ngeye Mfumu eto. Ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Amen. Amen. Bika kiyenge ya Nzambi ina me lutila nzayulu nyonso kukeba bantima ya beno na mabanza beno na Kristo Yesu. Amen. Amen. Matondo, beto me manisa kilokola beto ya suka yayi, kilumbu ya mbote na beto nyonso.